أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربنا علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. رب زدني علما نافعا واجعلني للمتقين إماما. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Haray musiɓɓe yiɓɓe wonaaɓe tintodeede ka ndaarorgal meɗen ɗoo, ka ƴeewirku meɗen ɗoo, ko adii kon taw mi weltano on fota, mi jarna on, onon accituɓe haajuuji mooɗon, habbitii tintodugol meɗen ngol ɗoo, onon ƴettuɓe hakkillaaji mooɗon waɗi e ngol ɗerol ɗoo, fii wattudugol meɗen e feere. Mi weltanike on fota, mi jarni on nokku kala ka wonɗon e saa'i kala mo wonɗon e muɗum. Mi torike Allah subhanahu wa ta'ala yo taw ko jam e kisiyee woni ko heeri e meɗen nokku kala ka wonɗen, enen e ɓen wonaaɓe huwondireede e muɗum ka galle e ka golleeji. Amin ya Allah. Haray hannde ɗoo yewtere meɗen nden on yaafoto hanki ndeya juutuno moƴƴa, nde ɗoo haray mi faalete ñogginaade e mayre. Ko wonde yewtude ɗoo hannde haray ko fii toɓɓe seeɗaaje ɗe tawata haray mi waawataa wiide si ko ɗiɗi e si ko tati. Kono haray miɗo annditi ɗoo gootal ngal ko yiltitagol e nde yewtere nde wannoɗen e hankin ɗoo. Ɓanngina ton haray yoga e toɓɓere, yoggere, toɓɓere wootere. Haray ko woni principal on ko hewtini en hannde ɗoo ko fii ko tawata kon haray ɗen anndi hino jaali fewndo ɗoo maa haray no yewteede, ko tawata haray hiɗen haani wattande yila e muɗum, annden ko honno wonɗen dartoraade. Sabu hiɗen anndi en wi'i gere mo wonɗen e waɗde ɗoo maa cippiro ngo wonɗen waɗde ɗoo ngon, ko jippiro fii tabintingol goonga e nunɗal. Wi'uɗen non ɓay haray ko ɗum ɗon fokkitanɗen laawol ngol, haray ngol mari bulle e bolle. Haray no woodi piiji ɗin fow ɗi wonɗen gerdude e muɗum. Wattuɗen ɗon kañum kadi haray ɓee ɓe wonɗen gerdude e muɗum hinaa affaire leñol ni, ko affaire système contre yimɓe tawɓe hara ɓe ronki on système ɗon. E ma'ana njaggu tawngu ko sincaangu tabintina jokka gibi ko neeɓi. Wi'uɗen non haray ɓen wonɓe e gerdude ɗon ɗiɗo, leƴƴi ɗin fow hino hawtondiri e kanji ɗin ɗiɗi non. Wonaaɓe e cippireede ɓen fii yo iwu, leƴƴi ɗin fow no tawaa. Wonɓe e cippirde ɓen kadi, leƴƴi ɗin fow hino tawaa. Anndinɗen ɗon non haray enen combat meɗen arano mo wonɗen waɗde on taw, ko cippirgol e ɓen ɓe tawɓe ko senngo meɗen tawɓe no wowlude ɗemngal gootal ngal, seedee on hinaa leƴƴi leƴƴi wonɗen e gerdude. Ka tawi ɗon non haray hiɗen gerdude e ɓen ɗon taw wi'uɗen sonjaa mo ɓen ɗon waɗanta en on haray mo ɓuri tiiɗude idii sonjaaji ɗi wonɗen e hawrude e ɓen ɓe wonɗen cippirde e muɗum. Sabu ɓen ɗon hiɓe hakkundeeji meɗen, ɓe wowla haalaaji meɗen, hiɓe waɗa naɓa artira, ɓe naada en e ellaaji ton. Wi'uɗen haray ka hakkillaaji meɗen taw wonɗen e cippirde taw. Si en hettii hoore men ka hakkillaaji, en waawii senndindirde ko woni goonga e fenaande, haray en waawii feccere, e maanaa haray en eesii goroore nden e hakkunde, en waawii feccere gere meɗen ɗen, en foolii ɗe. Jooni non e ɗii ɗoo hiɗon anndi piiji bus haray no saakiteede fewndo hannde ɗoo ɗi wonɗen yanude e muɗum, maa woɓɓe e meɗen woni yande e muɗum. Ngol ɗerol ɗoo non, ko ɓuri kon, ko ɗin ɗon haray wonɗen e yaltintinde. Sabu ɗeri ɗin no ɗuuɗi. Kono ngol ɗoo, haray en hertoranii ngol ɗoo tawgol ngol hara kanngol, ngol weddintintaa en, ngol waɗay en hara en wedditaaki e goɗɗi goo tawooji hara ko ɗin ɗon ɗuytanta en yaadu ndun. Wi'uɗen kadi ko ko jogondirten, ko aala meɗen njano mo marɗen on. Si en huutorii on ɗon, hara en waawii kañum kadi 50% heddii ɗon. Jooni non ngal jogondiral ɗon, luttuɓe ɓen ko si ɓe yi'ii hiɗen jogondiri e woota kan, si ɓe tawta en. Si en sennditike tun, ko ɗum ɗon ɓe woni e huutorde, ɓe inna hay ɓe nantondiraali hakkundeeji maɓɓe, hay ɓe janfondirde hakkundeeji maɓɓe, ko honno waawirten hoolaade ɓee ɗoo? Donc, haray adorɗen waɗugol ɗum. Ɗum ɗoo fow ko honɗum mi faalaa en haray udditande dambugal ngal ko e honɗum? Ko ko tawata kon miɗo heɓude retourji moƴƴa, yimɓe wonɓe e wiide lan, ɓerɗe maɓɓe hino layi, ɓerɗe maɓɓe hino laƴiti, hiɗe lo'i, fondo maɓɓe ngon hino yanti, hiɓe hutiti si tawi en waaway gaynude ngoo jippira ɗoo. Haa woɓɓe e maɓɓe inna ko yer ko mi yewti ɗoo woo, yimɓe ɓen heɓi doole. Ɗum ɗoo no weltinammi, kono hino suninammi. Hino weltinammi ko tawata kon hara hiɗon jonni mi hoolaare haa tawata hiɗon tanƴinii ko si mi yewtii battina. Miɗo weltiri tawgol ngol yewtere nde fuɗɗornoɗen sama kala hannde ɗoo hinde mari batte. Kono haray miɗo aanihi, miɗo sunii yi'ugol ngol wondema on fop hiɗon hoolorii neɗɗo gooto, alors que en wi'ii en fow hannde ɗoo hiɗen fota tere oo gere. Sabu si tawii on yaakitorii lan min tun, Alla dandu si goɗɗun waɗii lan ɗoo, maa ɓernde an dartike ɗoo pour X ou Y raison, haray ko ɗun woni gere on o dartoto woni. Foti non haray no wi'irnoɗen non mo kala e meɗen hannde ko Cellou Dalein, ko yo taw hara mo kala ka woni ɗon wi'ay si iwii e kaari min kadi ko min, maa si kaari waawi waɗde huunde kaari min kadi mi waaway waɗde huunde kaari. Ko on ɗon taw mentalité mi faalaa en heɓu. Kin hakkil ɗon, anndugol ngol mo kala ka woni ɗon si fittii tannde nden saare nden laaɓay. Min non mi etoto yer ko an kon. Kono yer ko mi waawi woo, ko mi waawi woo tur arsantaa sentere. Ɗun ɗon ko annde an aranere nden. Annde an ɗimmere nden, ko tawgol ngol fii kala hiɗen yewtude ɗoo jamaa on, anndina ɓe yo ɓernde maɓɓe waalo, ɓe wakkiloo, ɓe waɗa ko ɓe haani waɗde kon, sabu polgal ngal ko juuɗe meɗen woni. Hino woodi ɓen han jooni tawɓe ɓerɗe maɓɓe hino laƴiti innooɓe, kamɓe ko si mi yewtii ɓe ɓernde maɓɓe immitoo wuurita. Haray mi waɗay ɗun ɗon. Kono mi faala yewtude en ɗoo ko tawata hannde kadi on gollitiray ɗun ɗon iwi ka wonɗen yewtude ɗoo naɓi yeeso. Ko honɗun woni ɗun? Camp présidentiel on, hiɓe faaminande on. Ɓay min ɓe waawataa lan faaminde ɗun ɗon hannde kadi. E ɓen kala tawɓe udditii gite ɗen, wondema ka fewndiɗen ɗoo, Alpha Condé, ko ko faalaa kon waɗata. E kadi ka fewndii ɗoo, il s'en fout communauté internationale ko wowlata. Ko o décidi kon ko waɗay. E hoore ɗun ɗon kadi, o naadii aalaaji fii ko o warira yimɓe ɓen. Ko ka haala ɗoo ɓuri wontude artude e yewtereeji ɗin. Haray non mi faala ɗoo, naa yeddugol ɗun ɗon haray mi ari. Mi faala haray udditude on hakkillaaji ɗin e toɓɓe ndan. Ɓe inni seede haarama ko luttundi. Si hiɗon maanditi, hiɗon suivude politique on gibi inna démocratie naati la Guinée. Ɓurɓe e mooɗon no heccimmi e duuɓi, haray no anndi ko honɗun woni tan Sékou Touré on kadi. Haa ka hewti hannde ɗoo. Yeetee lan si hiɗon maanditi ka hewtanoo haa tawi la Guinée, ɓay ko histoire la Guinée on annduɗen. Ka inna résultat waɗi, inna président ɓe ɗiɗo hino woodi. Si hiɗon maanditi ɗun ka waɗi inne, a, hari sifa ɗun ɗoo dey waɗiino ɓaawo ɗoo, donc yaltoyno huunde kaari. Est-ce que hiɗon maanditi ɗun hari ka waɗi? Miɗo anndi réponse on, hari waɗaali. Est-ce que hiɗon maanditi gibi fii UFDG fuɗɗa? Ka yehi haa tawi hannde kadi, intimidation on jooni hara wonɓe e tawneede ɓen ko ɓen hulɓinayno. Jooni ko ɓen woni hulɓe. À tel point que ka ɓe innunoo ɗon hiɓe hoolori, e maanaa Haute Guinée. Bastion maɓɓe on, ka ɓe innunoo ɗon ɓe hoolori. Yehi haa tawi ko ɓe hurgu ɗon, ɓe salanoo wi'aa ɗon ko kandidaajo potentiel tawɗo ko leaderjo on, wota o naatu e nden nokkuure. Est-ce que hiɗon maanditi ɗun? Tan Konte, ɓay ko laamu Konte ngu wayritii. Ko honde tuma annduɗon ɓay innete Konte ko Basse Guinée on wonnoo ko o waawi? Ko honde tuma maanditi ɗon ka inna Alpha Condé maa Ba Mamadou fokkitii e nokkuure o salanaa? Inne o naatataa ɗon, yaha tappa kaasaara o naataali. Au contraire, hiɗen anndi ka en yewtiino fii ka pont Guéckédou. Ko Alaji Ba Mamadou, Allah hinno ɓe yaafoo, waddunoo e Allah hinno Lansana Konte ka pont. Tawnoo ɗon ko lanɗo on fokkitunoo, yehi haa o yiltii. Ɗun ɗon hiɗen anndi, ɗen anndi kadi ko honno lannirnoo. Kono yo yahu haa won ɗon ka laamu, o wonta hannde kadi violent, o inna goɗɗo naatoytaa ka makko ɗon. Si tawii mo hoolinoo, ɓe innay ko mo no hutii ko defata futata. Si mo hoolinoo net, hanno o acca Alaji Sellu hewtoya ton? Ɗun ɗon kadi toɓɓere ɗimmere nden. Électionji ɗin ɓay ɗi waɗi, ɗi lanni, on fop on suivi ko honno résultatji ɗin yaltiri. Haa hannde hari on nanii ka résultat waɗa, inne awa leaderjo gooto e maɓɓe tawɗo on hara ko on woni ka opposition. O inna awa jooni si ɗon hoolii ko wi'uɗon kon, limitoɗen ko waɗɗon kon. Hari haa hannde o yi'i ɗun ɗon kadi ka waɗi, ka innetee ɗon limitoɗen awa. Ko woowaa wi'eede tun ɓe wujjii men, jonnitee men goonga on, kono limituɗen ko waɗuɗen kon jooni awa ndarten. Hari haa hannde kadi o yi'i ɗun ka waɗi la Guinée? Réponse on kadi hiɗen anndi mo. Ɓay ɗen anndi ko feƴƴunoo kon 2010. Ko wi'aa tun, nguyka waɗi. Kono wi'ugol yahee haa meɗen jogii menen seedeeji amen ɗin, onon kadi yaltinee ko mooɗon kon hari waɗaali. Communauté internationale on, woowi ɗen anndi, hiɓe mari phrase mo tawata buy e mun honjinoke mo. Les résultats, les élections se sont passées dans un climat apaisé, avec quelques anomalies, mais qui n'entachent pas la crédibilité des élections. Sur ce, ɓe waɗa conclusion maɓɓe on. Ko on phrase. Mais cette fois-ci, pour la première fois, min ko mi maandi kon, yer ko mi andi kon élection on Lagine. Mi nalde sous-région on takko ɗon. Lagine on, pour la première fois, diplomatie on inni, mais des doutes persistent quant à ɓe wowla ko ɓe wowlata ko. Ma woɓɓe inna, cependant, la remontée des PV contient des zones d'ombre. Diplomatie on waawa yewtere nde nde mi woni e yewtude ɗo, ka tawata ko mi yaltitan on e kene tun mi wowla. Ɓe mari yewtereeji tawɗi hara ko standard ɗi ɓe yewtata. Turo e lummino ko gootum, kono yewtira non seedi. Si a inni nele mawɗo o monoto, parce que himo andi kanko ko o neloowo. Kono si a inni nelen délégation, imminen délégation, ko mawɓe ɓen tigi toɗɗoto hoore muɗum. Ko façonji, ko nooneeji marɗen no yewtere waɗirte. Diplomatie on kamɓe kadi, ɓe waawataa daraade tun wupnde wootere ɓe inna a fenay. Kon ko wowluɗaa ɗon. Ko ɓe udditu dambugal ngal fii yo annde awa, ko ɓe wowli kon dey ko nii. Ɗo hino ɗon, ɗo jooni non haray no haanaa yewteede. Ko si enen non population on en dartike, en hollii kon ko ɓe yewti ɗon soɓɓundu heɓike, si ɓe heɓa non doole feƴƴugol yeeso. Mi yewtataa en ɗi fow ko honno ɗon yaarata. Parce que haray kadi mi dévoili secret goo. Mi faala tun anndinde on, e ka mi woni e yaltinde ɗo, fii yo ɓernde mon nden waalo, anndon. Naa dey fii yo jooɗo, fallindiron juuɗe, innon ka sila ni laamu ngun hendaama. Kono ko ɓen tawɓe naadaama e salaaji maɓɓe, wondema guerre on c'est perdu d'avance, no ɓe warrata non toujours, naada ka hakkille. O anndi ɓe, o système wonɗe yiide ɗen gerta ɗo, si min ni ɓe faame moƴƴa ko système on. Hinaa pullo, naa soso, naa maninkaajo. Ko fulɓe ɓen taw mi yeetori en, mi insista ɗon kadi woni e waɗude en, parce que ko ɓen arata wowlana en, ko ɓe nelaa kon. Enen kadi ƴetten ɗum, junjen ɗum hakkundeeji meɗen, yaha haa ɗum wa'a wa Faatiha, hannde kadi ara ko ɗum. Wi'ee, guerre on hay sen yaali, en anndi déjà ka électionji ɓe inno to yawwoto yon, parce que gañotooɗo on gañike. Ɗum ɗon fof wowlano. Hannde, hannde ɗo, si en heɓii ko heɓuɗen ɗo kon, c'est parce que en dartino ɗum ɗo wi'uɗen, yahataa yahay ko tuma on ti yolli anndata. Hannde en yollike ɗo, en yi'i, en tawi banni jaka yawno ɗen. En yaali ɗo ninse muɗum taho, ka fewndii ɗo. Tout dépendra non ko wattoyten kon yeeso ɗo. Parce que no mi wowliri non, naa ñande woote ɗe woni guerre on. Ko bimbi woote ɗen e kon ko hikkata ɗon. Jooni non o yi'i ɗum ɗo ɓurti on tabitande. Golle ɗen, si on yiltitike tun e majje ma ɓernde mon laƴƴiti, haray ko ɓe faalaa ko waɗi. Ɓe naaday ɗin ka hakkilleeji. Ɓe hulɓina kadi ɓe inna maayooɓe maayi, yaltoyte ɗo kadi ɓen maayooɓe ɗon kadi ko meere. Ma ɗum hay e no mi wiili on aalaaji naadaama, awa mi humpita on ɗon, no gasa ka on anndaano, ko mi faalnoo ka haray wowlude ma ko tawata buy e mun no anndi. Régime on ka woni ɗo, himo woni tellement pressé, himo ɓiƴaa haa e nokku mo tawata, si on wattanii on, on tigi manifestationji ɗin, hay gaz lacrymogène moƴƴa ɓe alaa. Parce que embargo ino e hoore maɓɓe, fii ɗin aalaaji justement. Fewndo ɗo ko ɓen ɗin bandiiji ɗi ɓe woni e gollindirde woni e wallitaade ɓe jonna ɓe aalaaji. Kono aalaaji ɗin tigi tigi ɓe alaa ɗi, ko lannirɓe ɗi. Hiɓe mari non seeɗaaji, hiɓe waɗude ɗo ko itimiiru wannoo kon ka fewndo ɗo yawnoo ka bonooji. C'est dire ɓe faamina, hiɓe mari bus, kon ko ɓe yaltini ɗo, ɓe felli, ɓe para parani, ɓe waɗi ko ɓe watta kon, ɓe wari, ɓe hulɓini, parce que ɓe anndi ɗen hulana wonkiiji meɗen e jawle meɗen ɗen. Mais ko lannirɓe aalaaji. Si min ni non lannirɓe, naa lannirɓe haa wi'ugol, ok, ɓe alaa ka ɓe fellira. Kono ka doole meɗen ɗen ɗo, si en fokkitani aalaaji maɓɓe ɗin, waawataa en dartaade. Mi faala yo on faamu ɗum ɗon taw moƴƴa. Anndon kadi embargo wonɗo hoore maɓɓe on, hino waɗi ɓe e position fewndo ɗo, so yii lanɗo on o yehi, enfin, yaltuɗo on. Ɓe fewndo président on ko Alhaji Sellu. Si on yii Alpha Condé o yehi ka garnisonji ɗo o yewtidi e maɓɓe, c'est parce que kanko tigi o hoolaaki hoore makko, o hoolaaki ɓe wondi ɓen fewndo ɗo. Himo anndi ko no o multiri ɓe wo, ɓe waawi nantondirde. Parce que ka fewndiɗen ɗo, ka CNDD wonnoo ɗon. Ko ɗo wonɗen. O yii déjà o fuɗɗike yaltude waɗa déclarationji. Min mi hulataa communauté internationale, mi waɗii ɗum. Moussa Dadis, ka woni ɗon hannde ɗo, naa kaso. Kono kanko e kasoojo on ko ɓe seedi, ko ko tawata kon kanko mo yaltude yi'a kammu ngun jinda. Kono o waawataa waɗde ko o faalaa. Kanko kadi e saa'i o wi'uno, "La Guinée n'est pas une circonscription de la France." Kono hannde ɗo, Ouaga n'est pas une préfecture de la Guinée. Jooɗii Ouaga, hinaa e sago makko. Ɗum non mi yewtiraa ɗo fiwgol ɗo weltii ko waɗi ɗon kon, ko misal wonmi e jonnude on. Yo on anndu ɓen tappooɓe ɓerɗe mum fow, ko ɗum communauté on yiɗi. Communauté internationale ko ɗum ɓe yiɗi, ko yaa tappu ɓernde maaɗa nden. Holla an hiɗa waawi. So yinda e ñande mi inni on ballon on kaka prolongation wonɗen ka Materazzi puusuno ɗon Zidane haa o booti, ko ɗon wonɗen ɗo ni. Aw o booti ko faalnoɗen yo bootu kon. Ɗum ɗo non kono wi'aa en gayniigo e golle ɗen, mi insista ɗon kadi. Yen anndu partition men ko ɗo non golle ɗen woni e fuɗɗaade. Ka tawi ɗo yehi haa jooni déclaration e contre déclaration watti waɗude. Yehi haa hakkundeeji maɓɓe tun tigi ɓe hutondiri. Yehi haa jooni ko ɓe wowlu fenaande e hoore CEDEAO on. Mo ɓe tawi on ɓe hoolori, ɓe tanƴinori fewndo ɗo ko on ɗon. On ɗon kadi yalta inna ko fenaande. Yehi haa on écouti émission Alain Foka on. Ka tawata ɗon o explique lamɓe wonɓe ka, min ngal miɗo annduno ɗum ɗon déjà. Ɗum ɗon si ɗon suivude vidéo ji ɗin ɗon anndi hari mi wowlnino en ɗum ɗon dès après ka résultat ji ɗin fuɗɗi yaltude. Ke wondema woodi e maɓɓe nodduɓe Alhaji Sellu félicité ɓe déjà, pour vous dire. Ɓe noddaali oɗa ɓe félicité mo, ɓe noddi Alhaji Sellu ɓe félicité. Kono ko diplomatie ni. O diplomatie no mi wiiri en non, waawa min ɗo ko tawata miɗo anndi ɗo goɗɗo e mooɗon, mi nodday mo ni tun fii ɓay nani o jibinanaama boobo, mi inna mo bon, félicitation, ɓeyngu ma e boobo on kon no wayi. Non, non. Procédure ji no woodi. Manière ji no woodi. Kono lutti tun e ɗum ɗo no mi wiiri on non, ka tawi ɗo résultat yalti, gibi yalti. E waɗino élection depuis le 18. Hannde ɗo, on est le 1er novembre. Ko ɗum woni jonte ɗiɗi feƴƴi, gibi élection waɗi. Jonte ɗiɗi kanko o heɓaali hay si ko mo o yangodi e mum, ko inni kon fof mo yangi e diplomatie. Ni ni go miɗo anndi mo négociude, fii yo heɓu ɓen félicitooɓe mo. En attendant, mo négociude ɗum ɗon kadi, ɗum ɗon kadi wota juwon. Ɓe wooday yaltuɓe kañum kadi ɓe tawata hara mo yollidi junngo e faangu e maɓɓe. Kono sous-région on ɗon, si na hara waylude, hara ko wala wayliti, tawo on ɗon, o alaa on tawɗo ko sutenoowo mo. Woɗɗituɓe ɓen kadi yeeso ɗon, o alaa on kadi bambanɗo mo e hoore ɗum. Fii honɗum? O holli limite ji makko ɗin. E système mo UFDG waɗi on kadi fii hollugol preuve ji ɗin, plus hino muuteede, plus himo yaltitude. Fenaande nden hinde kene. O yii fewndo ɗo ko on ɗon ɓe wona e qiƴƴireede. Méthode maɓɓe on kadi, défense maɓɓe on toujours ko gooto. Ko faamingol ko gere leñol ni. Ɓe faamina ko pullo tun woni e dartanaade. So wattanii non yila, leƴƴi luttuɗi ɗin kadi fuɗɗike wowlude. Ɓe fuɗɗike yiwde, yaltitana ɓe. On anndi fenaande nden e goonga on si fokkitii, fenaande nden ko paɗe pine jogii. Daasa tinna yaha. Goonga on ko koyɗe muuɗum ɗen wattaaki hay paɗe woni e seppirde. Kono on anndi koyɗe ɗe wattaaki paɗe, ko woni waata yaade mum wo ko e bulle. Kono yahay ka loope, yahay ka kaaƴe, yahay ka ndanta, yahay ka woni wo. Paɗe pine ɗen non, si loope waɗii ɗe yahataa. Donc waɗa vurr haa aroya ka loope ɗe woni ɗon daro. Goonga on ara feƴƴa. Ko ɗon wonɗen nii ni. Woɓɓe inna, goonga on ƴetta escalier on si no ƴaweede. Fenaande nden ƴetta ascenseur on. Ɗum ɗa hewtoya tinna, wowla ko wowlta kon. Goonga on aroya, hewta wowla ko woni kañum kon. Jooni non ko yeggitetee ɗon wonde ascenseur on o paana e hakkunde ɗon. Hara o hewtoyaali courant kupa. Wonɗo nder ton on, si o araaka o faaba, o yaltine nder ton, o maaya e nder ton wonde. Jooni non RPG ko ɗon ɓe fewndi. Ɓe on ascenseur maɓɓe ɗon, o yehi haa e nokku mo bloki. Parce que ko woni e waɗde ɗo kon fof ko ko ɓe eɓɓaano. Ɓe sikkaano taw déjà UFDG présentoto. Ko ɗon taw woni première surprise maɓɓe on. Ɓe sikkaano kadi ɗi information ji ɗo UFDG waaway ɗi waɗude hendoroɗi ɗi wonira ni juste. Ɓe sikkaano kadi ɓe waaway hendaade ɗi, ɗi hewtoya kadi duwa ɓe hendaade ɗi. So yi'i ɓe itti blocus on ka siège ɗa, ɓe anndi kon ɗum waɗiri. Na yiɗugol Alhaji Sellu ma fii ɓay goɗɗo yalti manifesti, non. Gibi ɗo, diplomatie on fuɗɗike gollude. Enen kadi non mi insista ɗen mari golle meɗen ɗen. Anndi ton non, mi yiltito kadi e nden yewtere ɗon. Mi wowlay nde, mi wowlita. Golle ɗen ko jooni non ɗe woni e fuɗɗaade. Hari non en hewtaali o niveau ɗo. Hari o niveau ɗo, ngol naarogol ngol yawtuɗen ɗo, hari en hewtaali o ngol. Condition ji ɗin kadi reyni fii yo taw hara tabita e goonga meɗen on, hari wa o ɗo kadi condition heɓaali, mi anndaa kadi sifa o si heɓitoto. Mayɓe ɓen fof haa hewta hannde ɗo. Si on faala ɓee ɗo fof yo ɗum wonu yaala funa. Kiyange waɗaaki ɗo fof yo ki yaha yaala funa. Udditee noppi mooɗon, heɗitoɗon ko ɓe wowlata, ɓe laƴina on ɓerɗe ɗen, ɓe waɗa on hutitoɗon. Ɗum ko premier échec. Deuxième échec, hulee yaltoygol ngol, si wi'aama yo yaltu, maa hulon fermugol ngol butikaaji ɗin, si innaama yo ferme. Haray ko onon bonni mouvement on. Naa ɗiɗo naatato, ko onon haray. Si tawi non on anndi ko ɗum ɗon, ko ɗum si ka fuɗɗoode mi inni, si en anndi mouvement on en fop en yaha e makko, haray fokkiten. Si on anndi non no woodi laƴƴituɓe hay si en fokkitaali, ko ɗum mi adorno. Message ɗi mi heɓi ɗin e appel ji e wowɓe e discussion ji ɗin innuɓe ɓe mahin ko men prêt, ɗin ɗon domini e hoore wi'uɓe ɓen hino huttiti. En arii non en hewtii ɗo hannde, ka fokkitaa ɗon ɓuri ɓataade ka iwraa ɗon. Si en arii ɗo non haa Alla dandu, tawi ko ɗo non jooni yiltitoto ɗen. Maa ko ɗo waɗanten e ɗiɗi fewndo ka tawi ɗon hiɗen yirganeede ɓaawo ngon, en huttitike yirgagol reedu ndun. Haray to wulliro janngo goɗɗo dey. Annditoyee non tun janngo e janngo, mi jooɗino yeeso mooɗon ɗo balɗe, jonte e lebbi miɗo yewtude on woota kan. Annditon kadi mi wi'uno en victoire on ko juuɗe meɗen woni. Mais annditoyon ɗon non ko mi wowlunoo kon on waɗaano no mi wi'irnoo non kadi. Haray wota on feloyan dey, felee hoore mooɗon. Mi faalaaka non yo hewtu ɗon. Parce que miɗo anndi haa ka hewti ɗo, on nanii kon ko yewtaa, on huutorii, e yii kadi nafa muɗum. Ko weli non, ko moƴƴi kon non welaa henndaade goy. E mi anndini on kadi ko lobiiwi njanii wonɗen gerdude. Kono, Alla no wondi e jamaa on. Ka ɓe dolni woo, ka ɓe dolni. Alla anndini en woodii ka fedde fanɗunde waawi fedde mawnunde. Si en yii non ɗum ɗo wi'aali dey fedde njanɗunde tun, ko wii ko fedde mawnunde. Jentitee ɗon moƴƴa, ko fedde mawnunde. Ça veut dire que e hoore ko nde ɗuuɗi kon, hinde mari expérience, nde neeɓi, ko ɗum si wi'a mawnunde. Alla no anndi nde mo waɗa phrase ji ɗi, nde mo place ka woni woo mo anndi. O placirta piiji ɗi meere. Alifu on kun si ko waɗaama haray mo anndi kon ɗum o waɗiri kun. Donc ɗum ɗo fof ko anndingol en na parce que o système rodike o neeɓi enen ko e fuɗɗagol heɓugol ɗi stratégie meɗen ɗo woni ɓe waawa en. Na parce que hiɓe jogii aalaaji maɓɓe, ɓe jogii mbuuɗi maɓɓe woni ɓe waawa en. Si en gollitirii aalaaji ɗi jogiɗen ɗin, nantondirgol ngol e jawle ko jogiɗen kon, en taway ko ko mi wi'unoo on kon, ko jullere nden wonɗen e ɗaɓɓude e suudu ndun, kono laamu ngun hiɗen jogii ngu déjà. Seedee muɗum on ɗo, en woni hannde kadi marchandise. Mi fuɗɗoro ka réseaux sociaux ji ɗo. Ndaaree moƴƴa, yiilon gite. Ndaaron ɗi page ji wonɗi fof ka internet ɗo, wonɗi contre la Guinée. Ndaaron commentaire ji ɗin ton, yahooɓe siiva ɗi ɗin, jonna ɗi poids, inne kaari heɓi 2000 vues, 3000 vues, 9000, 10 000. Ndaaron ɓe wonɓe arde ton, commenta. Woni ɓe ndaaray woni fii ɓay no wela ɓe, woni ɓe ndaaray woni fii no metta ɓe. On taway ko homɓe? Mi yettaa ko on ɗon on yiyana e hoore mooɗon. Ndaaron consommation fewndo ɗo nin ka innetee ɗo VPN wona gollireede. Ko homɓe woni heɓude feere ara connecto, jonna pehe muɗum ma jentito pehe? Ko homɓe? Donc on anndi hay tourningol économie on, ko enen woni e tourninde mo ka internet ɗo. Ko enen wona njuloreede ɗo. Woni ko wonɗo e yewtude ko moƴƴi, woni wonɗo e yewtude ko boni, ko enen kadi wona e njuloreede. Donc ɗum ɗon holli on taw preuve on ɗo. Iwon ɗon kadi arton ka nanngegol yimɓe ɓen. Enen en naɓay goɗɗo sariya, itten, hara ɗen mari goonga. Naɓe ɗen sariya, ittoyen parce que en alaa goonga. Hannde ɗo, nanngugol goɗɗo ko marchandise. Hay carburant otooje maɓɓe ɗe ɓe woni e yehirde, ɓe nannga kure ɗe ɓe woni e fellirde, ko enen woni ɗi e soodude, sans nous rendre compte. Parce que en holli enen hannde kadi, si en nanngaama, ko mbuuɗi ɗin, ko itte tun. Itten iwen ɗo. Miɗo annditi ka min waɗayno transport, min arayno min hewta e barrage. Hara ko yimɓe ɗiɗo waɗi barrage on. Goɗɗo e maɓɓe hay hara ko civil jo, jogotooɗo ɓoggol ngol. Gooto agent jo. O ittina lappol oto. Ko o wi'i kon sariya makko o waɗa ɗon. Min non ko gibi on tuma, tawi min mi yiɗaa njaggu. Mi natta hannde e détail ji wano annduɓe lan ɓen non no anndi. Barrage ji goo ko honno waɗira ɗi itta ka laawol. Kaka e wulugol mum, kaka e wulugol mum. Hiɓe anndi mi min, ko hombo min mi woni hombo. Mais na yewtugol personnalité hannde arɗen ɗo, parce que mi yiɗaa wa e wasi mi mantoto woni. Kono min na hannde mi fuɗɗi dartagol injustice. Dartagol inna, an a waawataa la waɗde kon ko faalɗaa ɗon. Min naali non a waɗataa, kono a waɗirtaa no faaliraɗaa non. Mi faala non en fow yen heɓu ɗen ɓerɗe. Annden si goɗɗo nanngaama o naɓaama e nokku goo fii ittinagol, ko onon holli ɗon hatonjini on yaltu. Ɓay nawde maɓɓe ñaama mo ka o woni ton. Donc ko kon ko hawjoton wi'e réglen ɗo, ɓay ko woni wo sen réglaali sen feƴƴoyi yeeso ɓuray tiiɗude, ko ɗi ɓe woni en e hendorde. A yi'ay ɗiɗo hino nangide e ɗo. Oya ko pullo, oya ko leñol goo. Ɓe naɓe. Oɗa pullo on atto hettoyaade, o yoɓa. Oɗa hettoyota fuu so o yoɓayaali. O sakkitoto, certes, kono o yalta e nder ton hara huunde o yoɓaali. Miijitee ɗum ɗon moƴƴa onon. On adiiɗo yaltude ɗon, ko honɗum? Ko boobo hari o marno jibinteeɗo mo tawayno hari ko maa o yaha o hawjana on. Ko nde hawjere men sonjata en. Ta en hollu hawjere. Ta en hollu. Enen ko memmini o, ko maa mbuuɗi ɗin iwa ɗon direct, ko maa ɗi naɓe. Naa ɗi mbuuɗi. Ɗi mbuuɗi, hiɗen jogii ɗi. Kono mi sikkaay ɗi nafude en. Se wattanaali non yila kadi, ɗi yahay jooni haa ɗi wonta contre meɗen. Faamee ɗon moƴƴa yewtere nden. Takkitoɗon moƴƴa, ndartitoɗon takko mo, ndaaron hoore mooɗon moƴƴa. Annditon, a yi'ay goɗɗo no heɓa kaalisi. Hara ka suudu makko no labaa haa, mo mari ɗi fop. Kono ko agentjo marɗo finkaali o yoɓoyta, o inna on ar jooɗɗaa ka damal ɗo aynaa lan. Miijitee ɗon moƴƴa. Alors que non himo marnoo moyen no gerdira, hara naa o adda on agentjo on ayna mo. Anndaa si ɗon faamude moƴƴa yewtere nde mi woni on e ƴurɓinande nden ɗo. Si on waawii nde faamude, faamee. Si on waawaa nde faamude, mi udditii hakkilleeji mooɗon ɗin e ɗon. Awa kadi ko nii wonɗen e warrude ɗo. La même chose. Waɗugol men ka hakkil, ok, min o anndaa ko mi rondii kon, ko min anndi ko mi rondii kon. Donc, nde kanko mo wi'a ɗum ɗo, c'est que kanko mo anndi ko honto, ko honno o yaltiroyta. Min mi waɗay tun, mi alaa jentetaade o. Ko non ka argol ka barrage ji ɗum, si men nannganooma, mo kala nannga wi'ugol, "Min miɗo rondii banana." Oo ɗoo, si a yii mo waɗa ɗum ɗoo, c'est que kanko mo anndi donngal ngal rondii ngal naa bonowal. Donc, min miɗo yoɓude mi feƴƴa. Oo ɗoo aroya wi'a, "Min otowal an ngal miɗo ñawlii ngal." Donc, o kanko o gaynii yoɓude oto makko on. Donc, mi tewtaako o men wona ɗoo. O yaha o sortitoo ton, o yaha o yiida e agent on, o yoɓa mo, kanko o feƴƴa. Jooni non, hara onon on haldii jooni ka wonɗon ɗoo darsude, mbaynaa wondema ɗee otooje, ɓe henndoto ɗe, ɓe ñaama ɗe, maa ɗum ɓe jasa gayɗe, ɓe ukka ɗe. Si wonii ɗoo haa ko sakkitortee ko feƴƴugol, lappol ngol si ngol ɗuuɗii ɗoo jooni faamotirte, ɓe ronka jaɓude kan haala ɗon, nantondiri e kan ɗon feƴƴee. Si ɓe yoɓoyi non, ɓe yehi wonɓe ɓaawo ɓen, goy sonjoyto seeɗa, kono sakkitorde menen salii ɓen, ɓe feƴƴinoya men ɗoo, men hara men yoɓaali. Men retardi sarta, kono hara men yoɓaali. Luttita menen ko mi faalno jooni hannde kadi. Si tawi yoɓete fow yoɓa. Si yoɓetaake fow hara o yoɓataa. Hara en fow en yi'ay nafa kan. Wonugol meɗen non en yoɓaali on, faamon non moƴƴa si min ni en yoɓaali on. Ko wi'ugol meɗen on, en fow ka nantondirten ɗoo on. Heɓen avantage on gooto. Ko on ɗon mi faalaa en waɗa. Mi yiltitoo ɗoo ɓay haray woodi vidéo naayo juutu panndi e toɓɓere nde mi yewtunoo hanki nden, tawnde nden mi yewtii fii moƴƴugol e jamaa on. Mo kala yo moƴƴo e goɗɗo. Mi yewta en ɗoo histoire parce que woodii ɓe ngaddanɓe lan message inna ko honno non ɗum warretee, si mi waɗii ɗum ko honno, men perday, mi waɗay. Mi faalaa en yewtude ɗoo histoire on. Heɗitoɗon kun non moƴƴa. Huutoron kun. Mi lanndoo on jaaboɗon kadi, si on waawii feere. Hay si mi ndaartaa commentaire ji ɗin. Ñannde goo hino fillaa goɗɗo marnooɗo kaalisi. O yaltunoy mo jinda. O ari o tawi goɗɗo hino toroo e sera laawol. On tawi hakke maa ka tampi ko o mojiiɗo, o jooɗii. Ko ɗum woni o alaa tuuba. Ko disaare o jogii, ko nden o muuri, mo jooɗii ɗon mo toro. O hettiiɗo ari tawi mo ɗon yurmaa mo. O yi'i o hino ɓornori non e iwtirɓe ɓaawo makko, o anndi o ko hettiiɗo. O inni o yo okkor mo, yo moƴƴo e makko, yo waɗan mo goɗɗum. On ndaari mo, lanndii mo, inni ko honɗum waɗi mo haɗi o wakkilanoo hoore makko. O wi'i ko o tampuɗo. O ronku heɓude golle. O faala yo oya ittu mo e nden tampere, jonna mo golle. So o heɓii golle, o wi'ay ko woni e toraade non. On jooma kaalisi, inni mo, "Jooni hino ɗoo ko mi wonma e waɗande. Mi jonnataa ma golle. Kono mi proposante ɗoo, ye wonu associé ka golle an. C'est-à-dire, naa yaa gollanan. Mi jonnete woni waafoɗaa gollaa. Si a golli, ka yalti ɗon kon, senden tono on." O anndi ton non kanko, o alaa manankun. Ko oya woni mo jonnude manankun. On non manankun, o inni mo ko maaro, himo remane ko kon o jonnata mo. Oya lanndii mo ka weltaare makko, ko tawi kon tun o proposanii mo ɗun ɗon. O inni jooni non haray si en golli, pourcentage on, ko an yaa heɓu 90%, min mi heɓa 10%, kaa ko an yaa heɓu 95, min mi heɓa 5%. Jentitee moƴƴa dey yewtere nden. O lanndii wi'uɗo on wallitoto mo. Si tawii ɓe waɗoyii tono ngon, hettike ka senndoygol maɓɓe, kanko ko 10% ka ko 5 o heɓoyta, jooma kaalisi ɗin heddoroo ko lutti kon. Oya moosi. Inni mo, ko ɓuri ɗum mi waɗanay ma. Min mi ƴettay 5% on, an hendoɗaa 95% on. O weltanooki naanen, o ɓurti weltaade. O du'anii o moƴƴa. Ɓe immii ɓe yaadi, o udditani mo magasin on, o jonni mo. Ñaameteeji maaro adda, naada. Ɓe haldi ko si wonoyii hitaande, o arta o tawa mo, ɓe hetta tono ngon. Kanko o hendo 5% makko on, oya hendo 95% muuɗum on, continue commerce on. Maanditee non dey, ko lanndinooɗo mo golle. O jonni mo golle, e nder ɗen golle o inni mo ko yo ɓe kafu. Tono on si yeeyaama, oya alaano manankun, o jonna mo. Si on yeeyi, kanko o ƴetta 5% e intérêt on. Ko hombo e mum waawi waɗde ɗum ɗo? Ok. Ɗo yon jaabo ɗum ɗon, ko honɗum feƴƴoyi ɓay wonoyi hitaande? O yeeyoowo yeeyi, ngun manankun heɓi, ɗum yaaji, ɗum layi, ɗum ɓeydi, ɗum ɗuuɗi. Haa hannde kadi tawi o waawataa hay limude ko o jogii kon. Hakke maa ko tawi ɗuuɗi. Tawi o hawjii o artu ɓe waɗa senndoore nden. Hewtoyi non nden ñalaande nde o duwaa arde, ɓe waɗa konti ɗin. O naati, o looti haa moƴƴi, o ɓorni conci makko, o jooɗii, o habbii o moƴƴunooɗo e makko yo ar. E nder ka o jooɗii ɗon, seytaane ari sowonsini mo. Wi'i mo ka ɓernde makko, "Ndaarii hitaande, hiɗa gollande o. A yi'aali o haa hannde. Wayrunoo ka o jonnuno ma ngun manankun. Ngun manankun no wawnoo bonugol. Hara marsaali. No gasa hay e si o waɗanii ma ɗun ɗoo, ko parce que o waddiino e woɓɓe kamɓe marsaali. An non hannde ɗoo a moƴƴinanii mo ɗun, so o arii ɗoo karan hay o naatirta, hakke maa ko tawata ɗee jawle hino ɗuuɗi e nder o magasin. Est-ce que o hino hanndi hay e o 5%? Est-ce que a hanndaa e 100% on ɓurɗaa o?" Seytaane ɓay sowonsinii mo ɗun. Ɗoo yo aya arde naata, o miijii ka ɓernde makko ɗon, ko goonga goy. Sabu, hinaa doole o jonnimmi ɗun ɗoo, naa moƴƴuki makko, ko wakkilaare an nden min. Ɓay non ko wakkilaare an min, mi sikkaa o hino hanndi e ɗun ɗoo, yo artu min kadi jooni mi waɗanay mo proposition goo. Yo mi jonnu mo min kadi o yaha o golla o artiranan mi, men ndaara ɗoo. Ndaaree seytaane ko waɗata goɗɗo. Jaka tawi kono hay ndikka ɗun ɗon. Ɗoo yo e arde hoɗɗo baafal ngal o udditana mo. Hannde kadi tawi ko ɓernde honde o darorani on. Ɓay on innii mo mi arii fii e waɗu konti ɗin. Ko honɗun o jaabii on? Ko inni on hay huunde mi joganaaki ma. Ene, oo ɗoo o holli moƴƴuki e o moƴƴiiɗo e makko, ka o holli dugulayaagal? Réponse on miɗo anndi ko woni dugula. Jooni non, ndaaren hoore men moƴƴa si tawi naa ɗun wonɗen e waɗde hannde ɗoo. En heɓaama fus hari en alaa. En heɓaama e junngo, en hoota e junngo. Allaahu on o moƴƴike e meɗen, o jonni en ko wonɗen e huutorde hannde ɗoo. O innoyi en à la fin zakka on ko o lanndii en ko 5%, 2,5% même. Na hay on 5% ɗon. Kono tawa ɗun hino sattani en ƴawnugol ɗin ƴetta jonna on tawɗo on ko on jonni en manankun. Kono en tawi o histoire ɗoo o holli dugula. O woni dugulaajo e hoore o moƴƴiiɗo e makko. Est-ce que hiɗen moƴƴi e Alla moƴƴa? Moƴƴiiɗo e meɗen on. Ko mi artirani en o histoire ɗoo, ko ɓen addanɓe lan message ji wi'a kon ko lanndiɗon ɗon ceerno en, et puis naa mi ceerno en. Wondema kon ko lanndiɗon ɗon no metti waɗugol moƴƴagol e yimɓe ɓen. On nanii audio mo Monsieur Chérif Abdallah waɗani en ɗoo, wi'i ta en sattin cogguuji ɗin. Yen yombin ɗi. Min hay e ado mi yi'ude on audio, mi inni yen okkitir, yen waɗu sadakaaji. Moƴƴoɗen e jamaa on. Kin moƴƴuki ɗon ki yaarataa ni. Woodi non ɗon addanɓe lan hanki message e addani mi appel ji woɓɓe hay e noddi mi inna, kono kon ko lanndiɗon ɗon ko honno ɗun waawata gasirde? Ɓurɓe teddinde ɓen e yewtere ko hino ɓe he ɗun ɗon hino metti fii dey. Si naa ɗun luttuɓe ɓen ko wi'ɓe carrément mi waawataa waɗde ɗun. Jooni non Alla dandu. Si a salike waɗde ɗun ɗon, a bonnanoyaama pour X ou Y raison. Ko tawata mi faalaaka few, miɗo torii Alla wota jawdi gooto bonu. Miɗo torii Alla ɗun ɗon. Miɗo yelii kadi yo feƴƴu e jam hara wonkii e jawki bonaali. Kono Alla dandu si ɗun ɗon waɗi. Jooni non a salinoke waɗugol ngun ngeygu ɗaa, yeeyindiraa, soodidaa an e Alla. O lanndike en non ko hombo ñawlata mo ñamaande moƴƴere, o jonnitoya mo ɗun no ɓuri e moƴƴirde, o sowindirana mo ɗun. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له. Ko hombo waɗata ɗum? Enen wonɓe e ndaarde ɗo ɓen, ko njelo mo woni prêt, ma wi'ay ɗum, wi'a mi moƴƴoto. Mais ko njelo woni e waɗude? Donc faame moƴƴa. Yewtere nden, mi daroto nde ɗo, mi jaabike nden toɓɓere ɗon. Ɓe wonɓe kan lanndaade lan numéro téléphone ji ɗin, hinaa ngayngu mon, hinaa hutitagol on. Mi waawataa on jonnude numéro téléphone. Goo goo taw o yii mi yeetike on, mi dirtii ka mi wonnoo ɗon. O yehi kadi mi expliquanii on disposition ji bus meɗen ƴetti. Meɗen mari règlement. Ko mi wonɗo e yiide no hewta yewta on ɗo. Kono mi yeetike on no woodi iwtirɓe ɓaawo an. Pour une question de sécurité et de stratégie, hay ɓen joginooɓe numéro an annde mi sanzi. Ɓen tawɓe haray kadi hino jogii keso on, wota on jonnu goɗɗo. Naa non hutagol. Ko gere ɗe wonɗen e muɗum ɗe woni mi waawata, naa ngayngu. Miɗo teddini on on fop, miɗo hooli on, miɗo yiɗi on. Ɓuri no gasa ka yiɗɗon lan on. Parce que ko yiɗugol on yiɗana en, yiɗana hoore mum woni mi waɗirde ko mi woni ɗo. Naa njoddi goɗɗo walla e waɗande no. Njoddi an ɗin ko juuɗe Allah. Miɗo torii mo non yo taw ko mi woni e waɗirde ɗo kon ko fii makko. Yo Allah dandan mi sowonsineede haa mi waɗira ɗum ɗo yiingo maa ɗum giɗaale. Sabu si mi waɗii ɗum ɗo mi heɓataa njoddi. Woni aduna, woni laahara. Onon kadi fof mi faala yo waɗir non. Waɗiron no woniri non ko fii Allah wonɗo waɗde. Annditon non wonɗo e waɗde fii Allah on, laawol makko ngol mi yeetike on ngol hoyataa goy. Nelaaɗo ɓay fuɗɗaama neleede, Suuratul Muddathir ɓay tippike, lettre de mission maɓɓe on ɗon janngee mo. Aayeeje jeeɗiɗi atiiɗe ɗen ɗon. ولربك فاصبر. Fii jooma maaɗa on, muñño dey. Sabu a heɓay gere taw fuɗɗoro ka ɓeynguure maa ɓe wonduɗaa ɓen e mun tigi. Si heɓoyaa non gere woɓɓe goo kadi. Si a waawii non gertaade ɓen ɗon ka ɓeynguure maa, a waawii ɓe, si waawaa non feƴƴoyde yeeso. Aayeeje tippiiɗe ɓurɗe ɗen makkayankooje ɗen, si on ndaarii ɗe, ko fii wootinɗingol Alla, kono muññintingol Nelaaɗo sonjaaji ɗi ɓe woni heɓude ɗin. Donc, miijitee moƴƴa faamu. Hara hiɗen dartaade ɗoo yewtere nden, mi anndintina en, gibi e lendi on janngo. Si wi'aama pour yo ferme, ko yo fow fermu. Si wi'aama wata oto un dogu, wata gooto dogin. Si wi'aama kadi o yi'e ngudditiiɗo dambugal ngal fii mo kala yo ɗaɓɓu kunkun o alaa no adda o ɓannitora. Yo o wallir kala mo anndi on hino hatonjini. Hara waɗaali ɓernde bonde. Hara wi'aali o'o ɓee ko ɓe duglaaɓe, moƴƴaali, ɓe waɗaali ni moƴƴee. Ko moƴƴi kon haa hannde yehiraali ni. Moƴƴee, moƴƴee, moƴƴee. Si en moƴƴike e ɓee ka leydi, ɓe wonɓe dow gaa moƴƴoto e meɗen. Ɓe non wonɓe dow gaa mo ɓe moƴƴi e muuɗum woo, goɗɗo waawataa bonaade e makko. Donc haray mi dartoo wa ɗoo. En faalno hari yewtude fii ndee toɓɓere, ko woni e sirkilde ɗoo fii transition, ko honɓe woni ɓaawo mum maa, ko honno Madik nanngiraa maa, ko honɗum haɗi han jooni mi jaɓaali wowlude fii muuɗum ɗoo. Hari mi faalno en waɗ ɗum, kono mi taw ndee toɓɓere ɗoo e ɗee toɓɓe ɗoo, hiɗe hitti hari ka senndoden e majje annden. Anndon non, si mi ɗuuɗaali yewtugol nder ɗoo, go'o go'o, c'est parce que si mi sukkinii jooni yewtugol mi faljay. Si mi yewtii jooni feƴƴa feƴƴitoowo on ɗuytay ŋari. Yewtere annde nde heɓataa sens. Donc si mi wonii mi alaa yewtude, anndee naa parce que ɗum ɗon hino firi wonndema hiɗen en difficulté ko ɗum haɗi mi wowla. Kono si yehi haa mi tawi woni persistant, yimɓe ɓen ɓerɗe mum fuɗɗike laƴitude, ɓe huli, maa ɗum ɓe sikki gere ɗen perdaama, mi yalta mi yewta seeɗa. Kono annditee, mi waawataa luttude e ɗum ɗoo tun, parce que no woodi golle goo, no woodi gereeji goo ɗi wonɗe waɗde, no woodi cippiro ngo wonɗe waɗde. Foti hara hannde kadi hara en iwiino e o étape ɗoo, innugol yewta e jamaa on faamina ɓe ɗum. Foti hara hannde kadi en faami. Donc, victoire on himo e juuɗe meɗen. À condition si en dartanike mo. Si en dartanaaki mo, kan on to, tawɓe ɓen ɓe woni en difficulté, ɓe naadude ka hakkilleeji meɗen wondema c'est perdu. Annditon non fewndo ɗoo, ka hoccoranan kufu nun wona. E si on ndaari non kadi yiitere ganndal, on taway ils sont en panique, en perte de vitesse. Complètement. Mais bien complètement. Mais ɓe faaminanay en wondema ko hiɗen perte. Ɓe faaminanay en ɗum ɗon. Ta en jaɓu non ɗum ɗon. Ta en jaɓu ɗum. Wota en jaɓu ɗum. En faamotiri. Awa haray jooni mi haaɗa wa ɗoo, mi toro Allah e wonu ballo meɗen. Yo waɗan en yontere wonde e fuɗɗaade nden ɗoo. Yontere barkinaande. Yo o okkor en kon ko faalaɗen, o woopina en kon ko huluɗen. O waɗana en yurmeende makko nden, sabu nde yurmeende makko ko yaajunde ɓuri huuɓiti piiji ɗin fow. O okkora en ɓantal e polgal e nantondiral e kisiyee, o hesindina en enen e ɓeynguureeji meɗen e jawle meɗen. O waɗa yurmondiral hakkunde yimɓe Lagine, o waɗa nantondiral hakkunde yimɓe Lagine, o waɗa yiɗindiral hakkundeeji meɗen. اللهم آمين. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.